pare marfalazay iaro am kely mandratra baka andoha rano agny zay samy baka ambanja ato iaro za ndraiky mitsangana mahitsy eto mizanao volagniny kely mandratra na magnohy fotaka anao na magnino za pare fo miambigny eto akory zay kely mandratra premier rondiny marfalaza ndraiky kely mandratra nafaka anjony kely mandratra matevy fosti zala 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 allo ino koa iranao zay zala o Zagnahary o dadilahiko allo zala eto zay amizanarony any premier ronday kely mandratra ndraiky marfalaza niany samareko e afe allo agnivo ary anareo ty magnano akory loatra zala mitsangana ino magnapandipa eo mala place zala etra voa mbala tsy vita akory ke ito sombinareo igny laboty cigarette fa atoatikone zala aroeta vela anao be angovo marfalaza ndraiky kely mandratra allo niany samare koa agnano satsy agnano zala karaha olo tsinjika valy sy ndraiky eka karaha igny zay tsy avoa ale akory zegny niany zala ro manafy ty makarakory zala mbala tsy vita arbitra mavita mitolotolo zala ro manafy mbala tsy vita arbitra aloha fo ty akory ke mbala mila allo ty vasy arekta vela hasala ya